Hola, hoy vamos a hacer el unboxing de nuestra compresora de aire Soler, modelo 375H. Importante resaltar que el compresor 375H está preparado para las condiciones más adversas que el mercado demanda. Sobre todo, está preparado para grandes altitudes, arriba de los 5.000 metros sobre el nivel del mar, donde sabemos que las condiciones de operación no son las más óptimas para un compresor. Esto se debe al tipo de motor que tiene. Un motor bastante robusto, modelo Caterpillar 3054C mecánico, que te permite dar una solución bastante rápida en cualquier evento que se pueda presentar dentro de una zona bastante alejada. La capacidad del motor es de 129 HP, lo cual te permite tener la suficiente fuerza para romper la inercia dentro del sistema de operación que normalmente tiene un compresor. Cuenta con un tanque bastante grande, 56 galones, que te permite operar por largas horas sin ningún tipo de inconveniente. El nivel o grado de consumo que tiene es de 4 a 4.5 galones por hora. Sabemos que todo equipo necesita tener un control bastante minucioso para poder garantizar la operación en un largo plazo. Por ello, el equipo cuenta con un tablero bastante abastecido con 8 relojes que te permiten controlar a detalle todo el sistema de operación que pueda tener el equipo. El sistema de admisión, tanto para la cámara del motor como para la cámara de compresión del airent, están perfectamente separados. Cuenta con un sistema tipo heavy duty que te permite filtrar el aire de manera adecuada para que éste, al momento de ingresar, pueda cumplir la función específica en operaciones. Muy aparte de todas las bondades ya mencionadas, es un equipo que tiene dos tipos de trabajo, ¿no? Normalmente dentro de la minería utilizas distintas presiones para funciones específicas. El compresor tiene la posibilidad de trabajar en dos bandas de presión, 125 y 150 PSI, lo cual es perfectamente adaptable para las distintas aplicaciones a las cuales el compresor normalmente opera. Ya sabes, si estás buscando un compresor confiable y duradero, Soler es tu mejor opción.